Déver Mahasa agus forgéad fáilte chuig Físghabháil scáileáin an Ghaeilge na Sraithe Sóisearaí, Service takeíochta de chuid na rinne dankis agus céimeanna. Inniu, dírómid Aonad Foghlama Samplach do Scoileanna tíadó. Maltar deit an tonríocht chuí a bheith ósta chóirimach agus tuig féchant an Físghabháil scáileáin so. Is féidir an tonríocht so a gháilt ó www.curriculumonline.ie. Tá tuile órais a bhanan leis an gcur chuige don tráthnóisreach thaobh na Sraithe Sóisearaí de bhúntóirí ag www.jct.ie. Sa ran Gaeilge há fáil na cápéisí achfaní agus an nuachtas daoine úine sa Fhoireann Ghaeilge. Bíonn Fhoireann Ghaeilge na Sraithe Sóisearaí ag cur leis an suíomhseo go rialta. Mar chair de bhúntóirí agus iad an mún pleanála, Tá trí Aonad Foghlama Samplacha deartha gandíomh. Cíag sibh go bhfuil Aonad Foghlama Samplach do Scoileanna tíadó níos forbartha ná na céimeanna. Tá sé seo déanta déan gnó, mar léiríonn níos mion sonrathe na féidireachtaí a bhanan leis an gcur chuige pleanála nua. Tá mí concursias dain a dhéanamh an Aonad Foghlama Samplach so ball. Ach ribh sin, seo chuamh a ríist meafar Foghlama na Gaeilge. Mar is óildíomh há turthaí Foghlama na sonríochtaí Gaeilge rangathe i dtríth nátha. Mána míad féchant an Físghabháil scáileáin meafar Foghlama na Gaeilge dúis chun an tuiscin sin a ghurbairt. Má bhíonn an phleanáil éifeachtach, bíonn an litríocht agus an measúnú fitte futa tríhí. Má tá tuile ólas úd faoi seo féach Físghabháil scáileáin dó an phleanáil rinne. Cumad sprucht na sonríochta mar ócas an tamar fad, sé sin an sealamhútanga. Chun deis a thart dar gcuid scoileáirí an Gaeilge chealamhú, is léir go gahamid réimse de stratéisi agus meanna éagsúla go úsáid chun an eolam a churchan cain go héifeachtach ó lá go lá. Arís is fiú mearúdíomh go bhfuil tácht a baint leis na ceisteanna so ó Michael Axelum, úidir Clarity in the Classroom. Más míon libh am a thart díomhhénig na ceisteanna so léamh, brúig an cnapa sosa inis. Agus muid an món pleanála dos na Aonad Foghlama, ní miste a lua go bhfuil ceithre chéim pleanála i gceist, agus seo hiad. Céim a héin, rownnig na turthaí Foghlama os na tríth nátha. Cintíonn sé seo go bhfuil réimse des na scíleanna tanga á ghurbairt laistigh den Aonad Foghlama, a ríist nádarúd teachtareacht bheafar na Foghlama an so. Smaoinigí an gúis go raibhnítear turtha Foghlama le. Raibhnítear turthaí Foghlama chun cur le Foghlama an scoileála agus déanfar measúnú na turthaí Foghlama a thó rannathe a gcuimh mar rainn ag deireadh an Aonad Foghlama. A bhealach le míthuiscintí cheachant, ní honan turtha Foghlama bethe rannú agus an eolam fad a bhanan leis an turtha Foghlama sin a bhaint amach in Aonad Foghlama a bháin. Caoinnig go bhfuil 3 bliana ann leis na turthaí Foghlama fad a chlúdach agus go bhfuil tácht le ag na turthaí Foghlama in nifreáil na Foghlama. Ferbert na Foghlama an tros Foghlama tanga thar 3 bbliana na Sraithe Sóisearaí a thá geisteagainn an so. Mar sin, le plean rinne, braithigh fad an Aonad chumas an ranga líon na déacsna a raibhnítear le dul an necló, agus an gcuí ina gcuireann múntóirí ranga na féidireachtaí rannachta ina rúnt dá ranganna féin. Ní mór turthaí Foghlama a rannú as na tríth nátha. Bególas réamhbheallam na scoileáirí mar threoir do rannú na dorthaí Foghlama. Caoinnig gur cheart go mbeadh an tuispéras Foghlama agus na deisina measúnathe ag teacht le turthaí Foghlama a raibhnítear. San Aonad Foghlama Samplach so, raibhníomar na turthaí Foghlama Scoileannas ócht nátha a héan commas commerceoide chun freastal riachtanas Foghlama na scoileáirí. Túraigh sibh féinara go dagan na turthaí Foghlama ó gach gnéad an nátha so, sé sin le rá go bhfuil na 5 sciil tangas náirimh.
Má hastíonn tuile ama uamh an Sláineán so chun na tuirí Foghlama a léamh sa tonraíocht brúig an cnapa sosa inis. Agus seohíd na tuirí Foghlama a roghnaíomar ón dácht nátha eile. Cíag sibh go bhfuil líon mór tuirí Foghlama roghnaithe i gcuine an so. Aríist is gá a léirú go soléir go bhfuil féidirachtaí ó thaobh roghniú na tuirí Foghlama de. Ní gá go mbeadh an líon céine i gceist in Aonad Foghlama a d'orbróch sibhse mar Fhoireann Ghaeilge. Is féidirachtaí iad so. Céime dó. Roghnaigh na téacsna le tríochta. Is fiú a bheith soléir an so ó thaobh méid agus cineál na déacsna le tríochta de. Si chéad bhliain, leag for bunchloch do thaobh na le tríochta sa tarna agus sa tras bliain. Raigh an scoileáire in lech le téacsna á seanraí éagsúla, gearscanánaíocht, gearscéalaíocht, filíocht agus amhránaíocht. Mar chuid dabhlam na chéad bhliaine, caithfar ionramháil a dhéanamh gá ghearscanán a laghead. Ceir a théacs a thá i gceist idir an trí cheannaire eile, gearscéalaíocht, filíocht agus amhránaíocht. Mar sin, sé théacs le tríochta a fad a thá i gceist. Cé nach gcuirtear srian líon na déacsna a chur be. A laghead a thá ráite i déobh líon seo na déacsna. Roghnaigh múntóirí éagsúla téacs a bhain nó gá théacs nó trí théacs na éagsúla le déanamh laistigh do gach Aonad Foghlama. Tá saoirse áirithe ag an múntóir éonar maidir leis an rabhasá, ach ag an am céine caithfar caoinmh na seanraí a tháinig clúdach i rucht na bliana. Sa tonraíocht so, chuirtear béim ar ról an scoileáire i roghniú na déacsna. Sa chuí seo beidh an scoileáire freigrach as an rabha agus roghnafortach sa bhoghlaim ón tús. Tá neart lite i déadmhí iad a bheith páirteach i roghniú na déacsna, fé mar chéann sibh an so. Má hastíonn tuile ama uamh an Sláineán so brúig an cnapa sosa inis. D'ascar an smaoinemh so i déobh roghniú na déacsna de ó thóthaíoch scoile a bhfuil tradiisiún láidir ceol sa scoil. Cheapamar go mbeadh deis ag roinn na Gaeilge sa scoil seo, freastal ar réimse simime na scoileáirí, agus é an nasca le tuirí Foghlama 2.6 as nátha a dó a bhanan le cultúr na Gaeilge, agus seohíad na téacsna a roghnaíomar don Aonad Foghlama so. Anuas ar sin, bhíomar don túram go mbeadh téacs na takeúla eile cabhrach, mar cheapamar go gudóidíost leis an bhoghlaim éifeachtach a bhaint amach. Anis, níl sna smaointaí sóthar fad, ach moltaí a bhéadach sibhse a chur ina rúnt do réimse spéise bhuair gcuid scoileáirí féin. An Aonad Foghlama soigh déanamh chuirsíos ar an Ispéireas Foghlama a thá á chruthú againn chun na tuirí Foghlama a thá roghnaithe a bhaint amach ag le bhéal cumas na scoileáirí ag a buinte so den bhoghlaim. Roghnaíomar téacsna a bhain le cultúr na Gaeilge, sa chás so an amhránaíocht, de bhar go raibh tradiisiún láidir ceol sa scoil so. An son, rinneamar chuirsíos generálta ar an Aonad Foghlama, ag cinn tú go raibh Ispéireas Foghlama agus deis na measúnathe cí crothathe againn chun an bhearna a chuangú idir réamhbhoghlaim na scoileáirí agus an príomhmheasúnú ar an Aonad Foghlama. Is as na tuirí Foghlama, na téacsna le tríochta agus na téacsna takeúla, riachtanis Foghlama agus réimse spéise na scoileáirí a chruthítear an Ispéireas Foghlama agus na deisna measúnathe so. Céime trí, Ispéireas Foghlama agus deisna measúnathe. Is fiú tráchta dhéanamh an so ar an dlúthcheangal a bhíonn idir tuirí Foghlama, an Ispéireas Foghlama agus deisna measúnathe. Déan cinnte i gcónaí go bhfuil an ceangal so i gceist leis na deisna measúnathe ar fad a roghnaíonn tú. Cíag sibh an ceangal so sna deisna measúnathe éisiom láiricha san Aonad Foghlama Samplach so mar a léirófar ar bail beag. Is deachlachtas é díriú ar an réamhbhoghlaim agus muid ag smaoinemh ar Ispéireas Foghlama agus deisna measúnathe a chruthú do scoileáirí.
Sa chás féach sé táchtach fáilteach an bhliain Fhoireann Ghaeilge ólas acu, nó a dabhlam siad sa bhanscoil. Agus ina theannta son féach sé cabhrach dóibh céimeanna Foghlama pásanta a scríomh ina logad Foghlama. Agus féach sé seo ag teacht lena bhfuil a gceist le tura Foghlama 3.2. Chrothíam neartais béiris Foghlama eile chomá, mar hampla sa chás bhíoh deisig na scoileáirí a gcuid scileanna na taide a ghorbert, trí amhrán hanamhacha ó aintí éagsúla a chuardach líne agus bhealaí eile, agus bhíoh chuid de seo ag teacht lena bhfuil a gceist le tura Foghlama 1.2. Sa chás bhíoh deisig na scoileáirí a gcumas idir gníomhú cainte a ghorbert, trí idir gníomhú le scoileáirí eile ag rannú Fhoireann, agus bhíoh chuid de seo ag teacht lena bhfuil a gceist le tura Foghlama 1.7. Agus an bhíoh deisig scoileáirí logad Foghlama a chanad an bhfeallamtanga agus na hacmhainní ó sóidach chun cur le cruinneas. Cuid de seo ag teacht lena bhfuil a gceist le tura Foghlama 3.6. Braithigh na féidirachtaí don bheallam agus don bheasúnú réimse spéise agus cumas na scoileáirí, agus líon na dascanna a roghnaíonn múntóirí a dhéanamh laistigh den éanad. Mar sin há sé ríthachtaach spéiris Foghlama agus deis na measúnathe a sholáthar a rastallóigh riachtanis dhíomhreálathe na scoileáirí. Céime cethair, macnamh an dagasc agus an bheallam. Ag deireadh gach éanad, ba cheartúing smaoinmh céir de d'oibre gomá, agus céir de chuirg feabhas an éanad Foghlama an chéad uair eile. Ag a buinte is fiú teacht tharnais chuig ceiste na Michael Absalom, agus iad a chur an héananig sa tlí Scoileannas. Más míon libh am a thart díomhhéananig na ceiste na Scoileamh brúigh an cnapa sosa inis. Chun takeú leis an obair há templéad planála deartha goin le núsáid sa chéad bhliain 2017-18. Is féidir le bheith seo a íoslódáil ón siomh, agus déanann an templéad tagart dos na nithe Scoileannas. Fad an éanad, na turthaí Foghlama, teacs na le tríochta agus teacs na eile, éanad Foghlama bunathe spéiris Foghlama agus deis na measúnathe difriúlús nóirimh, agus macnamh an bhúntóra. Agus ina theannta son, há 3 éanad Foghlama samplacha fáil do scoileanna tíadó. Más míon le múntóirí is féidir na moltaí a thás na héanad Foghlama hamplacha a úsáid, chun éanad Foghlama dá gcuid féin a dhearra a bheith in iarúnt dá scoileáirí féin. Mar sin há súla going go raibh an Físghabháil scáileáin cabhrach agus sibh ag dul I mbun pleanála. A bhágann sibh an siomh féach ag í thart haimpel há tuileadh íochta fáil. Don nuachta stéanaí chláirigh an monachar sonraí sa Fhoireann Ghaeilge den tráthnóiseach de bhúntóirí. Ina theannta son, cumad súil an gcóras geolcreachta a thá gainn ag JCT Gaeilge.